Эфирта Чӑваш Ен студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунӗпе мар темиҫе сехет кӑна сутма чарӗҫ. Правительство ларӑвӗнче эрех-сӑра ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ саккун проектне сӳтсе яврӗҫ. Ҫанталӑк хӑмлаҫисем майлӑ. Ҫӗрпӳри наукӑпа тӗпчев институтӗнче симӗс ылтӑн паха тухӑҫ панӑ. Машинсене лартса кайрӗҫ. Суд приставӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти парӑмҫӑсене тӗрӗслерӗҫ. Мулкач йӗрлерӗҫ тата халап ҫапрӗҫ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут сунарҫӑсен фестивалӗ иртрӗ. Республикӑра ку таранччен хӑш-пӗр уявра эрех-сӑра кунӗпех сутман. Малашне ҫак чару темиҫе сехет кӑна пулӗ. Ҫакнашкал йышӑну республика правительствин ларӑвӗнче турӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Павел Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнти влаҫ органӗсен лавккасенче эрех-сӑра сутма чарма ирӗк пур пулсан, ресторанра, кафере е барта ҫук. Саккун проектӗнче хаяр шӗвеке сутма юраман кунсене палӑртнӑ. Вӗсен, тӗпрен илсен, патшалӑх уявӗсем, хула кунӗсем. Министрсем ҫак списокран шкул ачисемпе ҫыхӑннӑ уявсене юлашки шӑнкӑравпа сывпуллашу каҫне кӑларма сӗнеҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗсем тӗрлӗ кун иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пысӑк хуласенче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта сӑмахран, эрех-сӑрана эрнелӗхе сутма чармалла пулать. Ҫав вӑхӑтрах федераци законӗпе 18 ҫул тултарман ҫамрӑксене ахаль те хаяр шӗвек сутма юрамасть. Кашни ҫул Раҫҫейре эрех-сӑрана пула ҫур миллиона яхӑн ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫак сиенлӗ йӑларан халӑха сыхлас тесе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Республикӑри обществӑлла палата хастарӗсем, чиркӳ ҫыннисем тата блогерсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса алкоголизма хирӗҫ кӗрешмелли майсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗнчи специалистсемпе республикӑри наркологи диспансерӗнче тӑрӑшакансем Урӑ водитель акци ирттерчӗҫ. Ура Раҫҫей Федераци проекчӗн ертӳҫи Султан Хамзаев ҫавра сӗтел тавра пухӑннисемпе Мускавран телекӗпер мелӗпе ҫыхӑнчӗ. Вӑл хаяр шӗвеке хирӗҫ пурин те пӗрле кӗрешмелле терӗ. Ун шучӗпе 21 ҫул тултарман ҫамрӑксене эрех сутма чарни лару-тӑрӑва самай лайӑхлатмалла. Ытти ҫӗршывсенчен тӗслӗх илмелле. Сӑмахран, Канадӑра алкоголь ятарлӑ лавккасенче кӑна туянма пулать. Раҫҫейре те ку енӗпе ырӑ тӗслӗх пур. Сӑмахран, Чечен Республикинче хаяр шӗвеке кунне икӗ сехет кӑна сутаҫҫӗ. Чӑваш Енре Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра уявсенче те пачах эрех ӗҫмеҫҫӗ. Улатӑрта симӗс ҫӗлен серепине ҫакланнисем валли епархи ҫумӗнче кӗтмен савӑнӑҫ центр ӗҫлет. Унта чирлисене тата вӗсен тӑванӗсене сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ. Кӑтартусем чӑннипех те хӑрушӑ. Пӗлтӗр Раҫҫейре 14 миллиард литр эрех-сӑра ӗҫсе янӑ. Килте сӑмакун юхтаракан та йышлӑ, палӑртрӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫавра сӗтел тавра хускатнӑ сӗнӳ-канашсене регионти тата вырӑнти влаҫсене ҫитерме калаҫса татӑлчӗҫ. Хаяр шӗвеке пула час-часах инкек сиксе тухать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫул ҫинче ӳсӗр водительсемпе 90 авари шута илнӗ. Вӗсенче 20 ытла ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнчи специалистсем ҫакӑн пек тӗслӗхсен шутне чакарас тесе тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем республикӑри наркологи диспансерӗнче тӑрӑшакансемпе пӗрле урӑ водитель рейда тухрӗҫ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, руль умне ларас умӗн кӑштах сыпни те хӑрушӑ инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Руль умне ларакан ҫын эрех ӗҫни нумай чухне питӗ пысӑк инкек туса хурать. Кӑшт кӑна ӗҫнӗ ҫын вӑл хӑйне урӑ ҫын пекех туйма пултарать. Тӳнсе каймасть. Анчах та ҫул ҫинче ӑнсӑртран йывӑр ситуаци сиксе тухнӑ вӑхӑтра, ҫак вӑхӑтра кашни секунд паха чухне эрех ӗҫнӗ ҫын хӑвӑрт йышӑну туса илсе маневр туса яраймасть. Вара ку авари патне илсе пыма пултарать. Мӗн савӑнтарать водительсен ытларах пайӗ ҫул ҫинчи яваплӑх пирки асрах тытаҫҫӗ. Нихҫан та эрех ӗҫмелле мар за рулем. Пурнӑҫ пӗррех, шеллемелле пурнӑҫа. Хӑвӑнне те, ҫыннине те, ыттисене те. Килӗшмест, да, ӗҫекен ҫынсем руль умӗнче ларни. Ну, все, наверное. Мӗншӗн хӑрушӑ ӗнтӗ вӑл? Ну, конечно, хӑрушӑ. Хӑрушӑ. Хӑвӑрта ӗҫместӗр-и е мӗнле? Хам ӗҫмес. Пачах та ӗҫместӗр-и? Пачах ӗҫмес халь. Ҫакӑн пек рейдсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Руль умне ӳсӗрле ларакансене ҫирӗп явап тыттараҫҫӗ. Вӑл шутра водитель правине туртса илеҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисем вара ҫул ҫинче яланах тимлӗ пулмаллине аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов. Хӑмла ӳстерекенсемшӗн халӗ хӗрӳ тапхӑр. Шел пулин те, ку енӗпе ӗҫлекен хуҫалӑх шутлӑ юлнӑ республикӑра. Вӗсенчен пӗри Ҫӗрпӳ районӗнчи Чӑваш патшалӑх наукӑпа тӗпчев ял хуҫалӑх институчӗ. Симӗс ылтӑн лаптӑкӗ унта 14 гектар ытларах йышӑнать. Хӑмлаҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Пирӗн тӑрӑхри ҫӗр хӑмла ӳстерме уйрӑмах лайӑх пулнине чылай ҫул каяллах тӗпчесе пӗлнӗ. Хӑш-пӗр тӗс кунти хӗл сиввине чӑтаймасть пулин те Ҫӗрпӳ районӗнчи хуҫалӑхра хӑмлан 256 сорчӗпе гибридне ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӑл шутра тӗрлӗ чир-чӗртен, хурт-кӑпшанкӑран чылай хушӑ сыхланма пултараканнисене те. Кунти тӗп ӗҫ ӑслӑлӑх тӗпчевӗсемпе ҫыхӑннӑ. Ытларах хӑмла тӗсӗсене ҫӗнетсе тӑрассине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тухӑҫлӑхӗ иккӗмӗш вырӑнта. Ӗҫе вӗҫлемесӗр мулпа мухтанасшӑн мар хуҫалӑхра. Апла пулин те ҫанталӑк хӑмла тухӑҫӗшӗн тӑрӑшнӑ пекех туйӑнать теҫҫӗ. Вӑтамран гектартан 18 центнер тухать. Симӗс ылтӑн тухӑҫлӑхӗ вӑл пӗр вырӑнта миҫе ҫул ӳснинчен килет. Ҫак лаптӑкра, сӑмахран, хӑмла саккӑрмӗш ҫул ӳсет. Ҫавӑнпа курланкисем те шултӑра. Икӗ-виҫӗ ҫулти лаптӑксенче хӑмла вӗтӗрех. Пахчасен тухӑҫлӑхӗ те ҫавна кура расна. Пӗр вырӑнта 13 ҫул таранччен аван тухӑҫ пама пултарать симӗс ылтӑн, теҫҫӗ специалистсем. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫне техникӑна шанса параҫҫӗ пулин те ҫын вӑйӗсӗр те май килмест. Предприятире 26 ӗҫлеҫҫӗ. Ытларахӑшӗ тасатса тирпейлессипе тимлет. Сӑмах май, паянхи кун тӗлне 50 тонна яхӑн чӗр хӑмла татнӑ. Ҫанталӑк аван тӑрсан тепӗр эрнерен пахчасем йывӑр шпалерсенчен хӑтӑлӗҫ. Пирӗн хӑмлана Чӑваш Велпром фабрики килет. Вӗсем хӑмларан гранулӑсем туса бизолосене сатаҫҫӗ. Хӑмла пахалӑхӗ лайӑх. Альфа-кислота тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла. Альфа-кислота сакӑр, ҫичӗ-сакӑр процент таран танлашать. Кӗркунне симӗс ылтӑн лаптӑкне тепӗр пӗр гектар анлӑлатасшӑн. Наукӑпа тӗпчев ял хуҫалӑх институчӗ ҫывӑх вӑхӑтра хӑйӗн брендне кӑларса «Цивильский знак» паллӑ патентласшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Ангалакова. Улатӑрта Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе ача-пӑча поликлиникине тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӑна тул енчен йӗркене кӗртеҫҫӗ, шыв, канализаци, вентиляци тытӑмӗсене улӑштараҫҫӗ тата ытти те. Больница алӑкӗ раштав уйӑхӗнче уҫӑлмалла. Строительствӑпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ӗҫ мӗнле пынипе пӗрлех Михаил Игнатьев кадрсен ыйтӑвӗпе кӑсӑкланчӗ. Больницӑра хальхи вӑхӑтра 87 тухтӑр тӑрӑшать. Наталья Минибаева тӗп врач пӗлтернӗ тӑрӑх, специалистсен ҫитменлӗхне пӗтерме 2014-мӗш ҫултанпа студентсемпе 14 тӗллевлӗ килӗшӳ тунӑ. Виҫӗ ҫамрӑк больница шучӗпе вӗренет. Унсӑр пуҫне ҫитес ҫул икӗ терапевт врача тата пӗр педиатра ӗҫе илме палӑртнӑ. Кӑҫал район больницинче чылай хатӗре ҫӗнетнӗ. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра диагностикӑпа рентген тумалли УЗИ аппарачӗ, электрокардиограф килмелле. Юсава кунта ҫурла уйӑхӗнче пуҫӑннӑ. Строительсем халӗ пӳлӗмсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе тума Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 27 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Хулана хӑтлӑлатмалли программӑпа вара Улатӑрти сакӑр картишре тата пӗр обществӑлла лаптӑкра ӗҫ вӗрет. Ҫакӑн валли 51 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев Ленин урамӗнчи пӗр картише кӗрсе курчӗ. Асфальт хунипе пӗрлех кунта парковка тӑваҫҫӗ, тротуарсене ҫӗнетеҫҫӗ. Улатӑрсем республика Пуҫлӑхӗпе хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑммӑн илсен, район больницинче васкавлӑ пулӑшу машинисем кивелни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Мускав урамӗнче те ӗҫ кал-кал пырать. Ҫул юсанипе пӗрлех кунта ача-пӑча тата спорт лаптӑкӗсем тӑваҫҫӗ. 118-мӗш ҫуртра пурӑнакансем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑна хутшӑнса тротуара плитка сартарнӑ. Михаил Игнатьев ҫынсене хастар пулнӑшӑн тав турӗ. Тепӗр чарӑну Чуварлей салинче пулчӗ. Унта федераци программипе культура ҫуртне юсаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа кӑҫал кунта ҫавӑн пекех астӑвӑм стенине хӑпартнӑ. Ун ҫине вӑрҫӑ хирӗнчен чӗрӗ таврӑннӑ, кайран пурнӑҫран уйрӑлнӑ фронтовиксен ячӗсене ҫырса хунӑ. Хӑйне евӗрлӗ палӑка тума республика тата ял тӑрӑхӗн хыснисенчен 610 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Стемасса салинче вара шыв ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Ҫакӑ Сӑр ӑшӑхланнипе ҫыхӑннӑ. Пухӑннисем юханшыва тасатасси мӗн хака кайса ларнине, проектпа смета документацине хатӗрлессине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен Т плюс компанире парӑмсене тӳлемелли пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Энергетиксем суд приставӗсен службипе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта рейд ирттерчӗҫ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменнисем патне килрен киле ҫӳрерӗҫ. Приставсем рейда каҫхи ултӑ сехетре тухрӗҫ. Ҫак вӑхӑтра чылайӑшӗ киле таврӑнать. Палӑртса хунӑ пӗрремӗш адреспа ҫитсен унта пурӑнакан парӑмҫӑн икӗ машинине асӑрхарӗҫ. Транспортсен хуҫи малтанах хваттер алӑкне уҫмарӗ. Унтан приставсем ӑна балкон ҫине тухнине курчӗҫ. Арҫыннӑн парӑмӗ 20 пин тенке ҫитнӗ иккен. Ӑна ҫавна тӳлесе татма сӗнчӗҫ. Вӑл укҫа ҫуккине пӗлтерсен йӗрке хуралҫисем пӗр машинине арестлеме йышӑнчӗҫ. Эвакуатор ҫитиччен арест пирки калакан акт ҫырчӗҫ. Техникӑна ятарлӑ автостоянкӑна ӑсатрӗҫ. Суд приставӗсем тӑрук килни тепӗр парӑмҫӑшӑн та кӗтменлӗх пулчӗ. Лада автомашин хуҫи ӑшӑпа, вӗри шывпа усӑ курнӑшӑн тахҫанах тӳлемен. Вӑл та парӑма татма укҫа ҫуккине пӗлтерчӗ. Приставсем ку арҫыннӑн машинине те эвакуаторпа ӑсатрӗҫ. Ҫапла рейд вӑхӑтӗнче икӗ ҫӑмӑл машина арестлерӗҫ. Вӗсене судебный приставсем туртса илсе специализированный стоянка ҫине кайса лартрӗҫ. Должниксем хӑйсен автотранспортный средствӑсене каялла тавӑрас пулсан пӗтӗм парӑмсене, ЖКХ парӑмсене тӳлесе, тӳлесе татмалла. Ҫав тӳлесе татнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ судебный приставсем автотранспортный средствӑсене каялла парӗҫ должниксене. Енчен те вунӑ кунра парӑма туллин тӳлесе татмасан арестленӗ пурлӑха сутса ярӗҫ. Укҫине энергипе тивӗҫтерекен организацине куҫарса парӗҫ. Рейда тухнӑ специалистсем малалла ҫул тытрӗҫ. Вӗсен тата тепӗр 70 ҫӗре ҫитмелле. Ку хваттерте пурӑнакансем те парӑма кӗнӗ. Приставсен вӗсен ноутбукне арестлеме тиврӗ. Энергетиксем халӑха вӑхӑтра ӑшӑпа тивӗҫтерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна хӑшӗ-пӗри хакламанни вӗсен кӑмӑлне пӑсать. Кӑҫал организацири филиалсенче юсав ӗҫӗсем ирттерме 550 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен парӑмӗ 80 миллион тенке ҫитнӗ. Приставсен панче яваплӑ хутсем 1200 штук. Вӗсен парӑмӗсем 25 миллион яхӑн. Ҫынсем кивҫене кӗрсе кайнӑ Паута плюс умӗнче ӑшӑ шывшӑн и ӑшӑ энергишӗн. Парӑма кӗнӗ ҫынсемпе приставсем тӑтӑшах ӗҫлеҫҫӗ. Укҫа тӳлемелли пирки асӑрхаттарса вӗсем патне шӑнкӑравлаҫҫӗ, СМС-сем яраҫҫӗ. Анчах та ҫакӑн витӗмӗ сахалрах. Чи лайӑх мел – претензи ҫырни. Рейдсен усси те куҫкӗрет. Хальхинче те парӑмҫӑсенчен ҫурри кирлӗ чухлӗ укҫа тупса ресурспа тивӗҫтерекен организацие куҫарса пачӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Лидия Галактионова, Вадим Владимиров. Шупашкарта юсакан ҫулсене депутатсем те асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех Йӑлӑмра иртнӗ сунарҫӑсен фестивальне ҫитсе курӑпӑр. Халӗ реклама, пирӗнпех пулӑр. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservice.ru. Доставка по всей России. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗп хулари ҫулсемпе ҫуртсен картишӗсенчи юсав мӗнле пынине депутатсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ комиссипе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Павлов Мичман урамӗнчи автомобиль ҫулне кӑҫал тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫухрӑм ҫурӑ тӑршшӗ икӗ сий асфальт сарнӑ. Халӗ ик енӗпе тротуар тумалли юлнӑ. Вӗсене виҫӗ метр таран сарлакалатаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене валли хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем программӑпа килӗшӳллӗн 62 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫак улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Икӗ ҫул каялла эпӗ ҫакӑ ҫул ҫинче ачапа, ҫак ачапа, хӗрачапа ӳкӗ панӑччӗ. Ачана та амантнӑ, хам та аманнӑ. Халь ҫул тусассӑн питӗ лайӑх пулатчӗ. Ачасем шкула та ҫӳреҫ, садике те эпир аякка ҫӳретпӗр, кил ҫумӗнче мар. Ҫав тери начарччӗ ҫул ҫапла-и? Питӗ начарччӗ. Даже бабушка сӑмутса пынӑ чухне калаҫатчӗҫ, хӑҫан ҫул тӑваҫҫӗ-ши ҫакӑнта тесе, пире утма йывӑр, ура ҫӗклеме йывӑр тесе. Депутатсем ҫак урамрах 46-мӗш ҫурт картишне кӗрсе курчӗҫ. Кунта нумай пулмасть пӗр миллион ҫурӑ тенкӗлӗх асфальт сарнӑ, ҫӗнӗ тротуар тунӑ. Кӑлтӑксем те сахал мар хӑварнӑ. Уйрӑмах вырӑн-вырӑнпа асфальт хурса ҫитерменни депутатсене тимлӗх уйӑрттарчӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлекенсем хыҫҫӑн ҫул айккисенче чул катӑкӗсемпе ытти ҫӳп-ҫап юлнӑ. Мӗнле пулсан та туса панӑшӑн савӑнатпӑр, лайӑх пурӑнатпӑр, особенно пенсионерсене халь тротуар туса панӑшӑн, лайӑх туса панӑшӑн спасибо пысӑк калатпӑр. Чернышевский урамӗнчи 32-мӗш ҫурт картишӗнче те ҫул тӑвакансем хыҫҫӑн тирпейсӗрлӗх юлнӑ. Ытти енчен депутатсем ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗҫ. Асфальт сарнӑ хыҫҫӑн юлнӑ, конечно, мусорсем. Но вӗсем варласа варнисе хӑйсем ҫине пире шантарса каларӗҫ ӗнтӗсем. Тепӗр ик-виҫ кунтан татса вара ҫӑлт кунта хӑйсен хыҫҫӑн. Ҫуртӑн картишӗ таса мар пулсан пит таса мар пекех туйӑнать. Йӑлтах пӑхса ҫӳретпӗр, кам ӑҫта ҫӗнӗ картишсе сараҫ, асфальт тӑваҫ. Вӗсем хыҫҫӑн эпир тӗрӗслетпӗр, пӑхатпӑр. Хула хуҫалӑхӗн ӗҫне тӗрӗслекен ушкӑн Сӑкӑт кӗперне юсакансемпе те тӗл пулчӗ. Кунта халӗ 28 ҫын вӑй хурать. Ҫавах та ӗҫ графикрен пӗр уйӑх юлса пырать. Сӑлтавӗ проекта 40 ытла улшӑну кӗртни. Строительсем кӗперӗн пӗр енне ҫак уйӑхра туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Халӗ унӑн бетон сийӗ ҫине шыв яман хутӑшпа пӗрӗхтерсе асфальт сармалли юлнӑ. Кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫитес ҫуркунне тума пуҫламалла. Депутатсем Николаев урамӗнчи ҫула мӗнле ҫӗнетнипе те кӑсӑкланчӗҫ. Кунти юсавӑн пӗр пайне иртнӗ кунсенче пӗтернӗ. Шупашкар хулинчи Николаев урамӗнче эпир ӗнтӗ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр август вӗҫӗнче. Калинин урамӗнчен пуҫласа Валькевич урамӗ таран эпир ӗҫсене вӗҫленӗ. Сивӗ регенераципе паянхи кун халь Валькевич урамӗнчен Петров урамӗ таран ӗҫлетпӗр. Кайран ӗнтӗ пирӗн кунта асфальт ӗҫӗсене вӗҫлемелле пулать и тротуар ӗҫӗсене вӗҫлемелле пулать. Хулара халӗ Яковлев проспекчӗпе электроаппаратчиксен урамне те ҫӗнетеҫҫӗ. Унти лару-тӑру та пысӑк тимлӗхре. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Кам хӑвӑртрах кӑвайт чӗртет, кулӑшлӑрах халап ярать. Ҫак кунсенче республикӑра пӗрремӗш хут сунарҫӑсен фестиваль-конкурсӗ иртрӗ. Мулкач йӗрӗпе Леонид Петров корреспондент утса курчӗ. Республикӑра пӗрремӗш хут сунарҫӑсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Ӑна йӗркелекенӗ Ҫут ҫанталӑк министерстви. Тӗп лаптӑк Сосновка поселокӗ пулса тӑчӗ. Уяв пӗрремӗш хут иртнине пӑхмасӑр 11 ҫын заявка тӑратнӑ. Шупашкар районӗнчи Михаил Архипов пирки ӑста сунарҫӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫак чун киленӗҫӗпе вӑл 35 ҫул ӗнтӗ кӑсӑкланать. Тискер кайӑка ятарласа уйӑрнӑ вырӑнта тата вӑхӑтра кӑна тытать. Сунарта ӑна тӑватӑ ураллӑ тусӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем унӑн пиллӗк, пурте ӑратлисем. 90 процент почти там помощник вӑл. Хвалать, йӗрпе хвалать, йӗрпе. Хӑйсемех тупаҫ тепӗр чухне, тепӗр чухне килте ҫавӑрса параҫ. Ҫав пек ҫӳрепӗр. Ятарласа вӗрентетӗр-и мӗнле? Вӗрентетпӗр, ӑна таска тупатпӑр. Фестивальте йытӑ куравӗ иртрӗ. Анчӑксене кӗҫӗн тата аслӑ ҫултисем ҫине уйӑрнӑ. Тӳресем вӗсен тасалӑхне, кӗлеткисене, тыткаларӑшне хакларӗҫ. Татьяна Захарова Волжск хулинчен килнӗ. Вӑл сунарҫӑсен йышӗнче пӗртен-пӗр хӗрарӑм пулчӗ. Татьяна нумай вӑхӑт ӗнтӗ Чӑваш Енри кинологсемпе ҫыхӑну тытать. Йытӑ хуҫисен те тӗрлӗ хӑнӑхтару тума тиврӗ. Вӗсенчен пӗри карнӑ вӗрен тӑрӑх утасси пулчӗ. Тӑрсассӑнах хӑнӑхрӑм. Йывӑр пулмарӗ унта. Шкулта вӗренни ӑссем юлнӑ занятисенче сейчас туса. Вот вара тӑрсассӑнах хӑвӑрт тухма пӗр минут хушшинчех тухрӑм. Ытти хӑнӑхтару та ҫӑмӑл пулмарӗ. Конкурсантсен апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме, кӑвайт чӗртме тиврӗ. Тӳресем шӑрпӑкпа вут-шанкӑ кӑна усӑ курма ирӗк пачӗҫ. Ҫавӑн пекех сунарҫӑсем васкавлӑ пулӑшу пама пӗлнине кӑтартрӗҫ. Чи савӑнӑҫлӑ конкурс вара халап ҫапасси пулчӗ. Пухӑннисем хӑйсемпе пулса иртнӗ кулӑшла самантсене аса илчӗҫ. Мулкач йӗрӗпе сиксе тухасси те чылайӑшӗн кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Мулкач тытма ҫӑмӑлтарах. Кунта йывӑртарах ҫӳреме кунпа. Эпир вӗт мулкач тытнӑ чухне ҫӳреппӗр йӗрсене пӑхса и пӑртак айккине пӑхатпӑр. Может, айккинчен мулкач сиксе тухать. Ну, мана уже почти ҫитмӗл ҫул. Мана, конечно, йывӑртарах. Ҫамрӑккисем, конечно, часрах чупса тухрӗҫ. Ну, мана, ну, тренировка килте пӑртак. Куракансемшӗн те кӑсӑкли нумай пулчӗ. Концертпа пӗрлех тӗрлӗ вӑйӑ тата сӑн ӳкмелли лаптӑксем илӗртрӗҫ канакансене. Пӗрремӗш фестиваль ӑнӑҫлӑ иртнине тата республикӑра 20 пин сунарҫӑ пулнине шута илсе ӑна малашне те йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Юлашкинчен ҫанталӑк ҫинчен, ун хыҫҫӑн сире ӳнер тӗнчи кӑларӑм пӑхма сӗнетпӗр. Унта чӑваш халӑх поэчӗн Юрий Сементерӗн пултарулӑхӗ пирки сӑмах пырӗ. Чипер юлӑр.